Dan topik konversasyon ozordi mardi, nou koz bann size lasante, byensir. E ozordi nou pou koz en pti pe lo en kondisyon lapo, ouswa nou kapab dir en maladi lapo ki kronik. E la, byensir, mon pe koz lo ekzema. E ozordi ki'n zwenn mwan pour fer sa, se dermatologist Dokter Tracy Tirant ki zwenn mwan la bomaten pour nou koz en pti pe lo ekzema. Alors, ou ki dan lakour, i annan en bon pe dimoun ki mon konnen i ganny ekzema. Alors, ekout byen e nou a konnen kwa ki koz ekzema li menm. E parey labitid, partisip avek nou, donn nou kontribisyon dan topik konversasyon, anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan. Dokter ki'n zwenn mwan la, i kapab reponn tou bann kestyon pertinan lo sa size ki nou pe koz lo la bomaten. Dokter Tracy Tirant, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mwan osi mon tre byen, mersi. En figir premye fwa vin dan Bonzour Sesel, pa vre? Wi, wi, premye fwa. Egzakteman, wi, wi, menm akoz tre lontan nou pa ganny en figir parey e lontan nou pa koz lo ekzema osi. Eski nou pou dir ekzema i en kondisyon lapo, oubyen nou pou dir i en maladi lapo? Well, ekzema nou kapab dir i en kondisyon lapo ki kronik, OK? Ler nou dir kronik, savedir i en kondisyon ki persiste. I pou kontinyen avek toudilon lavi. I pli komen ki afekte bann zanfan, selman vi ki nou dir kronik, i kapab kontinyen ziska zot lavi adilt. I enportan pour nou dir, pour dir ekzema pa kontazye, ou pa pou kapab enfekte personn avek ou ekzema. Ler ou annan, i zis ou ki annan. Ou pa pou donn personn pour dir, zot sa ki annan i pou enfekte mwan, non. I pa kontazye. OK? Ekzema i ganny koze, nou kapab dir 90% i genetics. Savedir, si ou manman, swa ou papa, ou frer, ou ser, i annan dimoun ki ganny ekzema, ou chances pour ou ganny ekzema osi i highly likely. Apre, ler nou dir bann dimoun i ganny ekzema la, vi ki nou dir i genetic, i savedir pour dir i annan en gene ki ede lo lapo, OK, the epidermal layer of your skin, sa outer layer of nou lapo, i annan en afektasyon kot i fer ki nou perdi moisture, bann dimoun ki ganny ekzema, that is, zot perdi moisture atraver zot lapo. Se sa ki fer lapo sek? Yes. I fer zot ganny lapo ki sek, ki grate, OK? Apre, i annan en afektasyon lo zot immunological function, savedir sa bann dimoun la, zot hypersensitive to everything. Vi ki i annan en afektasyon lo sa baryer ki fer zot perdi moisture la, vi ki sa baryer i ouver, anything, any irritants, parey detergent, squeezy, zerb, lapousyer, anything, zot pou reakte avek, fer ki zot ganny grate. OK, apre, i annan bann trigger mechanisms. Ler nou koz anler lo bann trigger mechanisms, savedir bann keksoz ki fer sa ekzema flare up. Vi ki nou dir i kronik, i persiste, i pou, konmsi i annan bann keksoz ki fer li flare up. Sa i kapab en sanzman dan klima, meton si i fer tro fre, ouswa i fer tro so, akoz zot transpir eta. Apre, i annan bann dimoun ki ganny allergies avek manze, OK, bann food allergies. I kapab pour seafood, dile, dizef, OK, pistas. Apre, stress osi, i ede. Mostly, that's it, bann trigger mechanism. E son definisyon li menm, ekzema, dokter, ekzema i sa mo ki nou tou nou konnen. Yes. Me son definisyon li menm, i en lot fason li. Pa neseserman, ekzema i sa mo ki dimoun i konn li as. Selman li son medical term i apel atopic dermatitis, OK? Nou dir ki en chronic condition, OK? Ki ganny karakterize by very itchy skin, OK? It's dry, OK? It's recurrent, OK? And persist. Much common in children, me selman i kapab persist ziska zot lavi adilt. Apre, it's not contagious. OK? Me akoz toultan i dan zanfan? Akoz zanfan? Akoz depi ler zot ne, vi ki nou dir i genetics, depi ler zot ne, zot in ne avek sa alterasyon dan zot lapo, zot, so, konman zot pou, dan zot bann premye pa lavi, konman zot lapo i ganny kontak avek sa bann dan zot lanvironnman, zot pou reakte avek. Selman, parey mon dir ou, i dan zanfan, wi. Me selman i annan diferan letap li, akoz i annan diferan staz ekzema. Ler nou pou war li, pour nou kapab dir, a, sa dimoun i ganny ekzema, i annan son bann manifestasyon ki pou manifeste konmsi konman sa ekzema, pour nou konnen, dir sa i ekzema, i pa en lot keksoz. I pa en lot keksoz. Ki mannyer nou pou konnen zisteman, akoz i annan de trwa keksoz ki nou pou, kekfwa, nou kapab konfiz nou, nou kapab dir ekzema kan i pa ekzema, i kapab en lot keksoz. Ki son bann sentonm, petet? I depan. Parey mon dir ou, i annan son early onset, ki sa bann i, meton dan pti baba, OK? Bann dan zot bann premye mwan lavi, OK, so early onset, bann ki less than 2 years, i annan, like, en 45% zot i aparet dan zot premye 6 mwan, 60% i kapab zot 2 an, apre 5 an lavi. Ler i manifeste, ler nou pou get en pti baba, nou pou war li, parey mon dir ou, i annan diferan fason ki pou soz li. I annan son acute stage, sa kot i very active. Ler nou get sa pti baba, nou war pour dir son lazour, mostly, son lazour i rouz, i annan bann pti bouton rouz. Sometimes sa bann pti bouton la, i kapab vin bann pti bouton delo, ki ler i kase, i kit bann pti areas, bann red spot, i kapab, ler i sek sa bann pti bouton delo, si i enfekte, i kapab kit bann pti lakok zonn, ouswa bann pti lakok sek. OK? Selman pa toultan ki afekte zis kot zot lazour. I kapab afekte zot latet tou. Zot kapab ganny anba zot likou, OK? I kapab spread dan pti baba, that is, anler lo zot vant, lo zot ledo, zot kapab ganny lo zot koud, lo zot pti lipye. Selman i pa pou zanmen afekte kot zot nappy area. OK, sa i ed nou pour nou kapab distinguish li from bann lezot, OK? Apre la, nou pou dir i annan son kote afekte adolescents, ouswa adult. Dan sa ka, i pou zis lokalize mostly lo bann landrwa kot i ploye, as in kot zot koud, OK? Par deryer zot lipye. Selman i annan leka kot i kapab zis lo en rezyon anatomik, ou annan li zis sa landrwa, ou napa bann lezot landrwa ankor. Zot kapab ganny otour zot lizye, ou war zot lizye i tant pou sek anler, sirtou anler lo zot lapo lizye, i tant pou sek. Swa zot lalev, ou war en dimoun ki son lalev toultan i sek, i pa konnen akoz son lalev toultan i sek, i tant pou kase, OK, i tant pou fann. Ouswa zot lanmen, sirtou dan zot plak lanmen, anler lo la. Ouswa dan koud. Yes, parey mon dir, bann landrwa kot i ploye, dan koud, deryer lipye, ouswa zot kapab ganny anler lo zot plak lipye anler, or lo zot seviy, OK? Apre, nou annan en form egzema osi, sa i, nou dir, i apre ki en dimoun i reach 60 an, i kapab aparet egzema. Kan tou sa letan i pa'n gannyen li, apre 60 an la, i konmans gannyen la. Yes, i kapab ganny grate, lapo i sek, OK? Swa nou war pour dir i konmans, akoz nou lapo ler nou gete, ou pa pou remarke ou. I annan bann pti laliny, laliny lo la. Sa bann dimoun ki ganny egzema la, sa zot lapo zot toultan grate, ler zot grate, sa frote la, i fer ki ou lapo i vin red, prezan ou remark sa laliny ou lapo, i fer li pli prominent. OK? E zisteman, Dokter Tirant in anmenn de trwa portre pour share avek nou, pour nou ganny en pti pe plis leksplikasyon lo egzema li menm, e parey zot kapab vwar lo zot lekran, ki bann portre ki dokter in anmennen pour koz avek nou en pti pe lo la. Sa enn la zisteman, dokter, sa staz la, la. Sa enn ki la nou pou dir i kronik li. La i fini kronik la, i koumsa? Konm, akoz parey mon dir, i annan de fason prezante li. Sa acute, ler i aktiv, ler i rouz, i pe koul delo. Sa enn ki la, ler i vin kronik, ou war i en plakar. Sa ki la i pou kot lanmen, sa i en plakar ki zis sek, OK? Ou la, sa lapo sa dimoun i tant pou ogmante son groser akoz ki fwa tou la vin grate, frote, prezan son lapo i reakte, i fer ki ganny sa thick layer. OK? Konmsi ou pe dir mwan i kapab marse, vin pli gro sa? Pli ou grate, pli ou frote, i fer li ogmante. I konmsi like ou lepeser lapo i vin epe. Sa ki nou apel lichenification la, ler ou groser lapo i ogmante, i vin thick konmsi. Sa enn la? Sa enn ki la i, parey mon ti pe dir ou taler, i son rezyon anatomik, apre nou war lanmen la, me kot i ploye, sa enn ki la i lanmen, i osi, i son form kronik, kot sa egzema, sa pti manrmay in ganny li en bon pe letan, i fer ki, kot ler ou ganny li la, i depan ki kalite lapo, parey bann ki zot lapo i pli kler, sa enn ki la son lapo i en pe pli fonse, son lapo i tant pou ogmante, i tant pou vin pli gri, OK? Apre, nou war li tant pou sek, sa laliny lo lapo i ogmante, OK? Ler ou gete, i premye keksoz ki ou pou war. E i fer sanz kouler lapo tou? Yes, i fer li vin pli fonse, i kapab lead to en hyperpigmentation. Hyperpigmentation, ler ou lapo i ogmant, konmsi like ou kouler lapo i vin pli, si fonse, i vin pli gri. Ouswa dan bann ki en pe pli kler, i vin pli rouz, konmsi ou war en rouzer ler ou gete. Zisteman, nou war en lot kouler lapo la, e la konmsi ou war, i pa sitan grav parey sa de portre avan. La, savedir en komansman oubyen en staz menm sa? I osi tou i en staz kronik, sa enn ki la, sa enn dan kote laba, sa i, parey mon ti pe dir ou, sa i sa lipye, ou pe dir mwan. Yes, kot sa lipye. I osi i kronik, akoz ler ou gete, pour konnen si i kronik ouswa i aktiv la, ou gete dan ki faz sa lapo i ete. Sa enn ki la in already sek, OK? Akoz si i ti aktiv la, ou ti pou war li pe koul delo, OK? Sa enn ki la li in sek, i konmans ganny son bann pti lakok, zis parey sa lot obor. Selman sa lot obor i osi annan enn de pti landrwa ki fwa kot in grate, in tant pou kas sa lapo, i ankor annan son bann pti rouzer ki'n kite, pa ankor tro byen sek. OK, so nou kapab dir sa enn lot kote, kot sa lanmen i ete, i kapab son sub-acute stage. Tandis ki kot sa lipye li, i kronik. I kronik. Dokter, letan i koumsa, nou war diferan bann laform, nou pe koz egzema, tou sa la i li menm, sa bann portre. La regard sa enn, konmsi konpare ek bann portre ki nou'n regarde avan, konmsi enn la i petet pou fer ou konfize, i annan tanbav ki ekstrememan parey egzema, pa gard dimoun i konfize. Wi. Parey mon ti pe dir ou taler, i annan son diferan fason ki i prezante li, pa tou dimoun ki menm parey. Tandis ki sa enn ki la nou pe koz, i kapab konmsi en zanfan ki en pti gin pli gran. I annan zot, ou war zot prodwi, zot ganny li zis lo zot lipye. I kapab ler zot vin klinik, zot dir, manman i dir, dokter, ler i ganny pike avek swa en pti moustik, en pti fourmi, zis enn i pik li, ou war i ganny ta anler lo son lipye, i ganny bann pti bouton anler lo son lipye. Sa i son lekor ki reakte koumsa, i zis anler lo en rezyon anatomik, dan son ka, i zis lo lipye. Bezwen i fer ou ganny sa bann bouton ki ler ou gete, i tant pour bann bouton ki well defined, OK, i annan sometimes zot grate, ler zot grate, i tant pour kas sa bann bouton, bezwen i kit bann landrwa kot ou war, kot i senyen, OK, sa ki la osi tou i sa form, i son form egzema ki prezant koumsa, pa tou ki menm parey, selman ler ou pou gete son lokasyon kot i ete, sa grate, OK, i fer ou konnen pour dir sa i egzema. Sa grate la, annou koz en kou lo sa grate, i vin okazyonnelman, i annan son ler ki grate? Wi, grate mostly, pasyan i kapab refer li lo apremidi, sirtou ler zot transpire. Zot fer zot enkonfortab, parey si zot fer bann aktivite fizik, al dan soley, ouswa i depan kalite lenz ki zot mete. Sirtou bann lenz ki fer ek nilon, ouswa woul, OK? Swa i depan, OK, ou bezwen gete, nou tant pour ankouraz paran, sirtou bann pti zanfan, ler lav lenz, pa pou kapab servi bokou bann detergents ki annan fragrance ladan, OK, akoz i pou afekte zot, ou bezwen letan zot met lenz, avan ler met zot lenz, bezwen lave avan ler mete. OK? An dot mo, ou pe dir la, si ou kapab lav sa bann lenz, pa lave? Pa neseserman, konman mon dir, i pa kontazye. Zis redwir detergents? Wi, bezwen gete kalite ki ou servi. Si ou pou lav, ou bezwen, wi, akoz si ou annan en pti zanfan ki annan egzema, ou pa pou kapab lav son lenz ansanm avek bann lezot dimoun, akoz si ou pou al met Omo, pou met Comfort ladan, i pou afekte sa lot. So, ou bezwen fer sir ou servi bann products ki fragrance free, OK? Ouswa bann ki pour sensitive skin, akoz apre, i ganny drwa ler i pou mete, ler i transpire, i pou fer li ganny grate. Annou pran bann zanfan ki ganny egzema, zot dan lekol, e i annan sa peryod kot zot fer PE, parey nou dir, ou nonm, letan zot transpire, zot konnen zanfan, i otomatikman, i pou al le fer son PE, i aktiv, zot anvi motive, me selman letan i pe fer son PE, i pe transpire. Eski Minister Lasante, oubyen dan ou kapasite konman en dermatologist, i rekomandab pour zot fer sa PE, pour i pa agrav son sitiasyon, oubyen plito i pa fer ditou? Nou pa pou dir li pa fer ditou, akoz en zanfan i toultan en zanfan kanmenm, ou pou dir li pa al zwe, i pou still fer. OK, ki mon rekomande ler mon bann pasyan i vin kot mwan, mon tant pour edik zot, edik paran, mon dir li, akoz i annan bann ki ler zot ganny kontak avek zerb, lapousyer, zot ganny grate. Mon tant pour ankouraz zot pour pa tro ganny kontak avek, zot kapab fer zot PE apar, selman pa dan soley, dan en landrwa obor pour li kapab still kontinyen enterakte avek zot kanmarad. Dan sa ka, ki mon fer mwan, ler pasyan i vini, nou pou donn zot en exchange of information, OK, pour zot al donn miss, pour miss konnen, pour dir sa zanfan i pe fer swivi avek dermatologist, i annan sa kondisyon, OK, sa kondisyon i kapab agrave, OK, par si i ganny kontak avek zerb, lapousyer. Lapousyer. OK, i pa zis zerb ek lapousyer, i kapab lakre tou, OK, ouswa plasticine, OK, pour zot konnen, pour anpes zanfan ganny kontak avek, akoz sa ki la i pou end up fer flare up of son kondisyon, i pou mank lekol, OK? I annan dimoun ki demande, what about asthma avek eczema? OK. Eczema, i kapab asosye avek asthma, akoz asthma i osi en kondisyon ki atopik. So, i very common pour war, pour dir bann dimoun ki ganny eczema, asthma i asosye avek, OK? Dan bann pti zanfan, mostly zot, ler zot konmans ganny zot eczema, i kapab asosye avek food allergies. Tandis ki bann ki pli gran zot, sa eczema i asosye avek asthma, akoz sa ki la osi i en form alerzik. Dan eczema, li pou manifeste anler lo lapo, tandis ki asthma, i plis ou lang. So, i annan ka kot ou war sa zanfan, i pa'n ganny okenn crisis of asthma, li, selman son eczema i tant pour flare up. OK? Savedir zot annan en relasyon. Yes, they are associated, wi. They are associated. Wi. Akoz sa la i bann allergies ki zot prezante. Si ou war zot asthma i under control, zot eczema i flare up. OK? Either one or the other, yes. Konmsi si ou en dimoun ki ganny toulede, ou bezwen sirvey tre, tre pre, de pre, mon kapab dir, sa de keksoz, akoz si enn i kalme, lot i pou leve. Sirtou bann dimoun ki pe ganny toulede dan lakour, eczema, asthma, toulede ansanm. E ler dan sa ka koumsa la, i bezwen report oubyen si i kapab kontrol li dan lakour menm? Son eczema, or? Either one. I depan ki faz i ladan, akoz si ler zot vini, nou pou eksplik zot ki mannyer, akoz eczema li, ou kapab met li anba kontrol li. As long as ou avoid bann trigger mechanisms, parey mon ti dir ou. Nou eksplik paran, ler zanfan i bennyen, ok? Ou pa pou kapab benny li dan delo ki so, akoz sa ki la i fer son lapo sek, ok? Benny li dan delo tyed. Ou bezwen gete kalite savon ou benny li avek. Pa pou kapab benny li ek bann savon ki santi bon, bezwen servi bann ki fragrance free. Ok, ou kapab servi bann shower gel, selman ki pH neutral ouswa low pH pour sensitive skin. Ok, ler i bennyen, ou pa pou kapab frot sa lapo, non. Ok, ler i fini bennyen, ou pou swiy li, ou tant pour dab son skin, ok. Apre la, like, 5 minutes after, immediately, ou bezwen met son moisturizer, ok? Selman i depan ki mannyer sa lapo i ete. Si zis en lapo ki sek, ki napa okenn active lesions, savedir napa okenn bouton lo son lapo, i pa neseser pour nou met latizann. Ki nou bezwen, nou bezwen servi en moisturizer, ok? Ler nou koz lo moisturizer, vedir lakrenm ki ou pou met anler lo lapo. Dan sa ka, nou ankouraze pour servi emollients, ok? Ler nou koz lo emollients. I annan isi sa? Yes. Ok, emollients is just a term ki zot servi, ok? It's just a medical term. Emollients, li, i pou fer ou lapo soft, ok? Ler ou pou gete, i annan son konteni lipids ek oil, ok, very high. Because nou dir ler ou ganny eczema, ou perdi moisture, ok? So the aim of sa emollient, i pou lock in sa moisture pour ou pa perdi li, ok? Emollients i vin diferan laform lakrenm li, ok? Parey ou kapab ganny li dan farmasi prive, ler ou al rod en lakrenm pour bann zanfan ki ganny eczema, zot annan diferan kalite, zot annan bann ki annan mark Aveeno, Oilatum, ok? Apre i annan E45, ok? What is the best one? I depan. What we need is one ki annan sa ingredients ki pou lock sa moisture in the skin, ok? Ler ou pe rode la, ou bezwen gete. Ok, ou kapab gete si dan son konteni i annan swa urea, ok, fatty acids, ok, bann ki pou ede pour fer sir pour dir sa moisture i lock in the skin. Ok, be selman the best one, i depan anler lo sa pasyan li menm. Konman mon kapab dir ou pour dir sa i bon, ler i mete apre vini dir, dokter, ou konnen mon ganny alerzik. Ok, i depan ki mannyer son lapo li i reakte avek. Ok, apre nou kot lopital, nou annan ki nou pe konmans prodwi pour ed pasyan, ok. Nou annan sa ki nou apel white soft paraffin, li zis parey en Vaseline, ok, napa latizann ladan, selman konmsi i parey delwil, apre i liquid, ok, i ede pour lock in the moisture in your skin, apre nou kapab servi emulsifying ointment osi. Ok, sa i bann emollients ki nou servi. Me selman kot Minister Lasante, dan bann klinik partou, dan bann distrik, ki zot pe donn as tretman pour eczema, ki zot pe donnen? Ok, parey mon dir ou, si napa nanryen, nou servi zis moisturizer, ok, apre nou pe entrodwir savon osi, ok, Oilatum, ki annan delwil ladan pour kapab ed sa lapo pour pa sek, ok. Sa si napa okenn bouton anler lo li. Si dan ka ki son eczema i flare up, i konmans prezant avek bouton, i annan rouzer, i pe koul delo, ok, ou bezwen treat sa lapo, depan lo son kondisyon ki i ete, ok. Si en lapo ki pe koul delo, ki rouz, i pe koule, la ou pa pou kapab met lakrenm anler lo la, akoz i pa pou kapab absorb sa ki ou pe donn li, vi ki i pe koul delo, ok. Dan sa ka la, nou pou bezwen fer li sek avan, ok. Nou kapab, i depan si i enfekte, ok, nou kapab servi bann compress, ok. Nou kot lopital nou annan potassium permanganate, li en solisyon ki servi, ok. Ou bezwen met li dan delo avan ou servi, ou kapab met de pti bouson dan en delo, selman pa nenport delo, ok. Ou kapab servi, ou bezwen bouy delo avan, ler delo i fini fre, apre la zot met ladan. Ou kapab servi pour benny avek, ler i fini bennyen, ou tant pour anvoy lo, ou les li sek, ok. Ou kapab fer sa, i depan ki mannyer sa lapo i ete, meton enn a de fwa par zour ziska ler i sek net, ok. Once it's dry, la prezan i bon pour met lakrenm. Parey mon dir ou, si i annan bouton, i depan ki mannyer i ete, nou annan bann steroid creams, ok. Steroid creams li, i ede pour diminyen lenflamasyon. Sa i bann latizann ki nou pe koz anler lo la. Selman, i annan diferan potency of nou steroid creams. I annan low potency, medium, avek high. Nou pou konmans li pti a pti. Pti a pti. Ok, apre i depan ki laz sa pasyan i annan. Si i pti baba, nou bezwen konmans premye avek bann low potency. Selman nou bezwen gete ki bor nou mete osi. Ok, akoz nou pa pou kapab al pas dan figir, zot lapo i mens, ok? Apre nou annan, si ler ou met sa, ou war pour dir i pa pe respond, meton ou'n sey sa tretman pour en mwan, still i ankor kontinyen avek, i flare up, kanmenm ou arete? Non, ou pa arete, ou pou sanze, ok? Sanze. Yes, ou shift to another one, ok? Ou bezwen konmans ou al lo medium potency, ok? Dan sa ka nou annan Betnovate ou betamethasone cream, ok? Selman i enportan pour nou dir nou annan cream, apre nou annan ointment, ok? Diferans ant le de. Cream li, i lakrenm, i blan, ok? Apre nou annan ointment, ointment ki parey Vaseline, i met pour delwil. Ok, si sa lapo i sek, i zis ou war bann pti bouton, sa pour war lapo i sek, i pli bon pour servi ointment akoz i ede pour lock in the moisture. Selman si zis i rouz, then nou kapab servi cream akoz i pou ede pour diminyen lenflamasyon. Ok? Prezan si from tou sa la i still pa pe respond, then nou servi the high potency one, dan sa ka i clobetasol ouswa Dermovate. Ok? Apre, nou annan pour ed avek sa grate, dan sa ka nou servi bann antihistamine, ok? Nou annan Piriton, son siro, apre tablet, apre nou annan cetirizine. Selman i annan leka kot sa eczema i sitan kantite anler lo lapo partou, ou pa pou kapab kontrol li avek zis lakrenm. Ou bezwen donn zot pilil pour bwar. An menm tan avek sa, andedan sa lakrenm? Ansanm avek lakrenm tou. Ok? Sa nou servi still steroid, selman son tablet. Ok? Donn zot pour bwar. Ok? I annan son serten fason, nou eksplik zot mannyer ou kalkile, ok, ou donn zot pour bwar. Prezan si still ler mon'n met tou sa tretman, mon war i still kontinyen, still pa pe respond, la i annan bann lezot tretman ankor ki nou kapab servi. Ok, nou change from steroid, nou servi sa ki apel calcineurin inhibitors, e bann diferan lakrenm ankor. Selman sa ki la i ganny konsidere as bann non-stock items. In the sense ki nou napa li dan farmasi, nou bezwen request, nou konnen pour sa pasyan pou bezwen li, then nou servi sa. Apre, i annan bann nouvo tretman ki pe ganny entrodwir, ok, sa i servi bann monoclonal antibodies, sa i parey bann vaksen ki zot bezwen pran at least tou le mwan. Sa i like the last stage. Si apre tou sa ki nou mete still pa pe respond menm, then sa i dernyen opsyon konmsi? Yes. Ok, nou pou konsider li akoz nou annan bann diferan lines of treatment. Li, once you've gone through all the lines, still i pa pe respond, then you have to use it. Selman, of course, kanmenm ou pe donn tou sa tretman, ou bezwen avoid trigger mechanism. Akoz si mwan mon pe met tou tretman, still kontinyen pe ganny kontak avek lapousyer, zerb, i pe manz keksoz ki i ganny alerzik avek, then i pa pran kontrol. Sa vo lapenn. Ok, so ou bezwen get tou sa la. Si i pe fer tou sa ki i sipoze pe fer, still i kontinyen, then sa enn ki la will be the last line of treatment. Dokter, nonm tou sa lakrenm, tou sa bann keksoz ki'n nonmen, i annan dimoun ki'n demande, what about antibiotik? Ok. Antibiotik, li parey son, ok, i pou servi ler i annan lenfeksyon, ok? I kapab arive ki ler sa dimoun i annan son eczema, ok, vi ki'n grate akoz tou dimoun lo nou lapo, ok, i parey en pti kominote, li anler lo lapo, i annan ou bakteri, ou viris, tou sa ki reste anler lo lapo. Bann dimoun ki ganny eczema la, i annan en, konmsi like en imbalance, ok, zot kantite, i annan sa ki apel staphylococcus, ki en bakteri, li i ogmante, prezan ler i grate la, i enter into the bloodstream, i kapab afekte, ok? It leads to infection. Ler ou gete, ou war parey ti annan en portre ki ti montre taler, kot nou ti war deryer lipye, kot ti mir pe koul delo, ok, la i enfekte in that case, ok? La ou pou bezwen servi antibiotik. Ou war sa pasyan i vini, pa pe kapab marse akoz son lipye i anfle, i pa kapab ploy son lipye, pe ganny lafyev, ok, dan sa ka i annan infection, then we will have to use antibiotic. Eski i pou neseserman fer menm travay avek bann lezot lakrenm ki nou'n nonmen? Sa antibiotik? Sa antibiotik i pou ede pou tir lenfeksyon, li pa pou tir ou eczema, akoz eczema li pa infection, it's inflammation. Inflammation. Ok? So, inflammation, nou pou bezwen servi sa bann lezot ki nou'n koz avek. Me selman si i annan infection in that moment, you have to treat the infection. Prezan ler sa infection la ale la, la prezan nou kontinyen avek nou bann lezot tretman pour sa inflammation li menm. I annan en dimoun ki tre konsernen, dokter, i dir, hi, be i paret ki natir eczema pa permet sa bann pasyan pour travel dan transpor piblik, pa i vre? Be sa i en nwizans terib. Pa neseserman, akoz kekfwa ler zot get sa dimoun, zot krwar sa kondisyon ki annan i enfekte, non. Parey mon dir ou, sa dimoun pa kontazye li. Zis akoz son prezantasyon, ki mannyer i pou prezante, i fer ou krwar pour dir sa ki sa dimoun i annan i kontazye. Non, zot tou zot sipoze ganny trete parey tou dimoun normal. Akoz ler zot pe fer sa, zot pe dir i pa ganny drwa travel dan bis, zot pe fer sa dimoun feel bad li menm. Akoz eczema li dan enn son bann konplikasyon, i son lenpak ki annan anler lo the mental state of the person. Akoz ler i pou war sa ki la anler lo son lapo, li menm li i kanmi, ou konpran? Prezan si ou pe tret li konmsi sa ki annan i infectious, ou pou end up, akoz si i stress, i pou vin flare up even more son eczema. OK? Selman, parey i bon nou ankouraze pour zot pa kit li ale, akoz ler i ganny kontak avek lapousyer, i pou fer li pli flare up ankor. OK? I annan dimoun ki'n call, in nonm sa non melasma. What is that? OK, melasma, sa ki la i out of the topic. Ah, bon? I pa, actually, it's not related to eczema, selman nou kapab talk about it. OK, melasma li, nou war li plis dan bann madanm apre ki zot fini ganny pti baba. OK, i en hyperpigmentation ki prodwi mostly, OK, dan figir, OK, la kot lazou, kapab ganny lo fron tou. Sometimes kot likou la anba, i annan bann ki menm ganny lo zot lebra also, en. That's melasma. I like en hyperpigmentation, like en nwanser ki bann madanm mostly refer, OK, i dir zot ler mon fini ganny pti baba, mon remarke mon figir i tant pour vin pli nwar, OK. Sa i melasma. I ganny konsidere selman dan kondisyon lapo osi? Dan kondisyon lapo, wi, selman pa eczema. Pa eczema. OK? I en kondisyon lapo apar, parey mon pe dir ou, OK? Sa i kapab aparet after, konmsi, giving birth, akoz ler ou annan lansentman, i annan bann diferan change in your hormones, OK? Sa ki la, i annan bann prezantasyon pour kapab dir sa dimoun pe ganny pti baba, war dan son figir, OK? Sa i bann change of hormones fer ou ganny sa. Apre, i annan bann dimoun, si zot pran serten latizann, OK? I annan bann ki parey ganny epilepsi, si zot pran serten latizann, i kapab phenytoin, OK? I kapab lead to sa hyperpigmentation dan zot figir, OK, bann ki pran contraceptive also, zot kapab gannyen. Akoz ler pasyan pou prezante pou vini, mon bezwen demann li, madanm, ou'n recently ganny en pti baba, sinon ou pran contraceptive, OK, pour nou kapab find out akoz zot pe ganny sa hyperpigmentation. Selman i annan son tretman li? Yes, i annan. I annan son tretman. Pour ou ki'n call pour demann lo melasma, parey Dokter Tirant in dir, kwa ki koz sa, i annan son tretman. Nou koz eczema, byensir, ler nou koz sa bann zafer eczema, tanbav, i annan ki nou dir dart tou, e i annan ki nou dir mwazi, ouswa fungus, ki mwazi pa zis lo building, mwazi i lo lekor dimoun tou. Me selman, i annan dimoun ki dir, annou servi nou bann zerbaz tradisyonnel, nou bann zerb, nou bann keksoz, al kot en herbalist, nou a ganny sa bann keksoz, sirtou tanbav, eczema. Eski Minister Lasante i rekomande sa, oubyen si ler nou pe servi sa bann keksoz, nou bezwen met sa bann latizann Minister Lasante? I tou depan. Parey mon ti dir ou taler, ler nou tret sa eczema la, i pour ki kondisyon ki sa lapo i prezante. Parey si i pe koul delo, i pe sou, nou pa pou kapab al met lakrem la. Nou bezwen servi konpres. Mon dir ou koumsa, kot lopital nou servi sa potassium permanganate. Be selman nou kapab servi bann ki natirel also. Si mon bezwen gete ki sa property of sa plant li menm, ki son fonksyon ki i fer. OK, i annan bann pasyan ki vini, mon ankouraz zot pour zot servi fey gouyav, OK? Akoz fey gouyav i ede pour fer seks. Mon bezwen eksplik zot ki mannyer pour servi sa fey gouyav, yes. Mostly, mon dir zot ou bwi delo, ler delo in fini bwi, la ou tenny dife, ou kapab bwi li dan boulwar ouswa lo dife. Ler in fini bwi la, tenny dife, ou met ou en 5 a 6 fey gouyav, i kapab bann gro fey, ou pti fey, anything. Gouyav desin, gro gouyav blan, rouz, anything. Pourvi gouyav. Wi. OK, sa fey, prezan ou la ou kouver li, ou les li fize osi. Mon pa les li vin tro epe, akoz si konsantre i kapab irit lapo. So, ler sa delo in fre la, la ou kapab servi, depan ki bor ou pe ganny sa eczema. Si anler lo en parti ou lekor, like ou lanmen, OK, ou kapab servi en sifon bennyen ki prop, ou tranp ladan, ou pers en pti grin, OK, mouye, ou met li anler lo la pour en 5 a 10 minit, de fwa par zour, ziska ler in sek. OK, ler in sek la, la ou aret servi, ou konmans ou lakrem, akoz ou bezwen fer sek, akoz gouyav la i fer sek, i fer sek menm, li sitan sek. Konmsi lapo i sek menm, like. Prezan si ou kontinyen servi li plis ki ou devret la, la i fer ou lapo fann. OK, akoz i pa zis gouyav, ou kapab servi li pour lapo, apre bann lezot kondisyon ankor. What about aloe vera? Aloe vera, aloe vera osi, li i ede pour ek lenflamasyon i kapab, akoz i tant pour ede, like, pour soothe the skin. Selman si i pe koul delo, ou kapab met aloe vera anler lo la. Si i sek, ouswa i rouz, ou kapab servi aloe vera. Selman nou bezwen, i annan pasyan ki alerzik avek. Akoz sa bann plant natirel li, i bon san bon li, nou kapab dir. Akoz i annan pa tou pasyan ki pou respond byen avek, ou bezwen gete avan. Ler ou pe servi ou aloe vera, ou bezwen koup li byen avan, ou pers en pti grin, akoz i annan sa pti zafer zonn ki sorti avek avan. Ler tou sa zonn in sorti la, la prezan ou fann li an de, ou servi sa gel ki dan milye. Selman ou bezwen veye avan. Ou kapab fer trial avan, toultan ankouraz pasyan pour fer en trial avan ler i servi, akoz it takes 24 to around 96 hours pour develop en allergic reaction. So, ou kapab met li anler lo en parti ou lapo ki napa nanryen avan ou pase, ou gete, ou fer li for 3 days, ok? Si during the 3 days ki ou pe mete, i pa vin rouz, i pa grate ni nanryen, then ou kapab servi li. Selman pa ler i pe koul delo. Ler i tant pour annan rouzer, i tant pour sek, la ou kapab pase. Ler i sek, ou kapab servi nou bann zerbaz. Pa zis aloe vera, ou kapab servi delwil koko osi. Selman as long as i natural, ok? Selman pa tou pasyan ki reakte menm parey, ok? I annan bann i pou dir ou wi, i benefisye li, me i annan bann i dir ou i ganny alerzik avek. Ki bann alerzik ki tre pwisan, pa pe kapab, i fer li vin, i end up fer zot sitiasyon vin pli worse ki deza ete la. E apre, i annan pasyan, dokter, ki pa ankor konnen ziska prezan, i annan plis ki 3 mwan, 4 mwan, zot pe ganny sort of fungus partou dan latet, partou lo the whole body. Al kot dokter klinik gouvernman, al kot dokter prive, lakrenm, piyaz, sarze, depans eta, still grate en kantite, still selman napa okenn solisyon. Zot met en kou lakrenm laba, servi aloe vera, me selman napa okenn solisyon, pa ankor konnen ziska prezan. I en kondisyon lapo, me selman pa ankor konnen ziska prezan kwa ki pe gannyen. Ki mannyer ou kapab? Akoz, parey mon dir ou, the term eczema, i pour lenflamasyon li menm li, en. Fungus, i pa pou ganny konsidere ladan li. Fungus li, i son kondisyon apar li, ok? I ganny koze by fungus. Ou bezwen gete ki ou pe tret li avek, ok? Akoz nou annan sa ki nou apel en seborrheic dermatitis, ok? Sa ki la li osi, i en form eczema, selman li son lokalizasyon kot i prezante, i en pti gin diferan avek atopic dermatitis, ok? Parey dan bann pti baba, i prezant sa ki nou apel cradle cap. I en pti baba ki ler ou pou get li, ok, ou war dan son, sirtou kot son latet, i annan bann lakok, sa bann lakok ki tant pour en pe zonn. Zonn, wi. Ok, sa i sa form ki prezante, swa dan milye zot lazanm, kot zot nappy area osi, ou kapab war i annan bann rouzer. Sa dan pti baba. Apre nou annan dan adolesan, adilt osi, zot dir ou zot ganny latok dan latet. Ok, sa i sa form prezante a. I annan latok, sometimes sa i parey lo legran, sa i cradle cap, seborrheic dermatitis. Ok, bann adolesan i dir zot ganny latok, ok? I kapab zis en pti gin latok, ouswa i kapab en ta latok ki zot gannyen. Sometimes, zot dir ou koumsa, mon menm ganny li anler par lao mon sousi, ok? Wi. Dan milye mon sousi, ouswa kot ou labous, dan kote kot ou nennen, ok? Par deryer ou zorey, tant pour fann en pti gin, ou kapab ganny latok dan ou zorey, ok? I annan bann i ganny par anler lo lestoman avek lo ledo, ok? Sa ki la, li, i en form, i seborrheic dermatitis, kot i annan lenflamasyon, but at the same time, i annan lenfeksyon pour by the fungus, ok? Parey mon ti dir ou taler, akoz nou lapo, i like en pti kominote, li kot i annan fungus, i annan virus ki i reste la, li, i en equilibrium, but sometimes i annan en disbalans kot i annan plis ki lot. Sanmenm sa, ler nou tret sa seborrheic dermatitis la, nou bezwen servi antifungal shampoo akoz i annan sa fungus, sa Malassezia furfur, ki pe enterakte osi ladan, ki pe fer ou ganny sa bann zafer. So, ou bezwen tret both sa dermatitis, but at the same time, you have to treat the fungus. The fungus. Yes. So, ou bezwen servi shampoo antifungal, la, nou annan ketoconazole, ou cetrimide shampoo, i annan bann i dir ou Selsun, ok, tousala ou bezwen servi, ok, apre ou bezwen servi steroid cream tou pour kapab met sa lenflamasyon anba kontrol. So, ou bezwen gete which one you actually dealing with pour konnen ki tretman ki tretman ki ou pou servi. I annan dimoun ki'n text pli boner pe demann, what about baby oil? Si ou kapab servi baby oil, si ou kapab servi baby oil avek eczema. Ok. Parey mon dir ou, yes, ou kapab servi, selman i annan pa tou pasyan ki reakte menm parey, ou bezwen gete si pou ale avek li, akoz ler baby oil i vini, li son baby oil, wi, be selman si dan sa baby oil i annan fragrance, i annan sepa ki soz, i kapab fer li alerzik avek, so ou bezwen servi enn ki napa fragrance ladan, ki fragrance free, or before you use it, ou teste anler lo son lanmen pour 3 zour. Si apre sa 3 zour ki pe servi, pa donn li okenn alerzik, pa ganny grate, then it's safe to use it. Akoz baby oil osi pou ede pour kapab lock in the moisture, fer ou lapo vin pli soft. Ok, but that's all it's going to do. Pa pou tir okenn bouton. Non, zis pou ede pour fer ou lapo vin soft. Ok? Se pa pou tir bouton, nanryen. Ok? Taler ou nonm cetirizine, mon konnen cetirizine i en espes parey Piriton, i pou anpes en pe sa grate. Petet, me selman en lot, petet en lot medikaman, en lot lakrenm ki pou anpes en pe sa grate. Well, anler lo lapo li menm, pour nou kapab donn calamine lotion. Selman calamine lotion i kapab ed ou avek grate, i pa pou tir sa bann bouton. Pa pou tir. OK, akoz sa, parey mon dir ou, sa ki la i genetically, i anndan, ou bezwen something ki pou act anler, ki sistemik, OK? This is why you need to drink the pill, OK? Swa cetirizine, ouswa Piriton. E nou dimoun i dir ou, dokter, ler mon bwar sa, apre ler mon leve bomaten, mon pa kapab leve akoz mon sonmey. So, sa i son bann side effects, i tant pour fer ou ansonmey, OK? Selman i annan bann lezot ki ler ou bwar li, i pa fer ou ansonmey, OK? Sa ki la, zot kapab, dan farmasi prive, i annan sa ki nou apel fexofenadine, OK? Li pa donn ou, pa fer ou ansonmey nanryen, so zot kapab servi loratadine, OK? I tou depan. Nou servi sa bann ki, like, i annan son sedative side, ler i pou ed ou pour ou kapab dormi byen, akoz i annan bann zanfan ki reste awake all night, zot grate, pa ganny sonmey, apre ler i ler pour zot al lekol, zot pa kapab konsantre dan laklas, OK? So, sa ki la i pou ede pour zot kapab have a good night sleep, zot kapab apre al lekol, pa pou disturb zot academic performance. OK, but you need to drink the pill. Napa okenn keksoz ki ou pou pas anler lo lapo ki pou tir sa grate, akoz sa ki la i mannyer ou, like, ou constitution i ete, it's systemic. Akoz sa, ou lekor pe react avek any changes dan ou environment. Akoz kanmenm nou pa war, anler lo nou lapo i annan bann pti cells nou. Tousala i konmsi, like, it is active. Anything i pou reakte avek, ki normalman, yes, i trigger li, ki normalman en dimoun ki napa eczema pa ti pou respond to la. Sa dimoun ki ganny sa atopic dermatitis la, li hypersensitive, li tou keksoz i pou react avek. So you need to drink en antihistamine ki pou kit li anba kontrol. OK? E how often we should? Every day? Sa antihistamine? Wi. It depends, actually. Si ou dan, like, en active stage, akoz son, i depan ki mannyer i fer son aksyon li. It's actually, like, every 8 hours ki ou sipoze bwar li. Ler son pot soz i fini, son aksyon, ou bezwen, be selman si i pa sitan sou la, ou kapab bwar li dan aswar avan ou al dormi pour ed ou dormi, ou kapab tek li once a day, apre, like, letan ler i stabilize, ou aret bwar li. I just ler ou dan sa flare up condition ki ou lekor pa anba kontrol, tou keksoz in destabilize la, ki ou konmans bwar li. Selman si sa parey sa grate pa sitan for, ou kapab bwar li en fwa par zour. Me selman si kanmenm ou bwar li en fwa par zour, still ou kontinyen, then it should be, ou bezwen ogmante la? Yes, OK. Selman parey mon dir ou, i fer ou en pe ansonmey. I fer ou. Donk, konmsi konn bann letan ki ou pou kapab bwar li, plito i preferab ki bwar avan ou al dormi. Yes. Apre ou bezwen demann sa pasyan avan, ou dry, ki louvraz ou fer, ou konpran? Si zot pe al drive, zot pe afekte zot. Apre ou bezwen gete ki louvraz i fer, si en louvraz ki zot bezwen pe mont anler, pa al fer okenn keksoz, akoz i annan risk ou kapab tonbe. Then ou bezwen dir zot kan ki pli advisable pour bwar li. Servi. Yes. Dokter, savedir, once ki eczema i kronik, ou zis kapab tret li, kit li anba kontrol, ou pou viv avek. Avek tou dilon ou lavi. Tou dilon ou lavi, sa. Yes. Selman i annan de ka, si parey i prezant boner menm dan son early onset, ler ankor pti baba, i annan bann ki avek letan, by the time zot ganny 12 an, i disparet. Me selman i annan bann ki zot kontinyen avek tou dilon zot lavi. It's just a matter of konnen kwa ki pe trigger li. Once ou avoid sa bann trigger mechanism la, it will be under control. OK, ou bezwen fer sir toulezour ou met ou moisturizer, fer sir pour dir sa lapo pa sek, sa lapo i well moisturized. Toultan fodre sa lapo pa reste sek, fodre i well moisturized. Sirtou si ou pa dan bann landrwa parey ki ou konnen kapab anmas lapousyer, sirtou lo lipye, pti divan for, i pas parey dan bann lapousyer, bann later ki'n sek, pas en koudmen, pas lapousyer, i pri, i pri lo lipye partou. Wi. Ou bezwen fer sir ki i annan ase proteksyon la. Wi, ou bezwen fer sir ou lipye i, like, ou lapo i well moisturized. Selman ou bezwen gete kwa ki ou pou servi. Parey nou koz anler lo emollients, akoz emollients i tant pour, konmsi, like, greasy, i tant pour kol kole, li pli bon ou servi li aswar. Akoz si bomaten ou al pas sa anler lo ou lipye, ler ou pase, tou sa lapousyer pou kol anler ou lipye. I pou fer ou ganny grate. La ou kapab servi creams, OK, akoz li plis, son konteni of oil i pli low, apre i pli absorb byen dan ou lipye, dan ou lapo, pa pou fer ou konmsi, like, ganny grate, ki pou ler ou pe al pase, tou lapousyer pou kol anler ou lipye. Dokter, eczema enkli tou son bann lezot kondisyon lapo, be it en dart, be it en fungus oubyen mwazi, parey nou dir, tou sa bann kondisyon lapo, eski ou kapab asir bann dimoun ki pe regard nou la bomaten pour dir i pa kontazyez, ouswa i annan ki kontazyez, ki pa pou ganny kontak, menm si ou ganny kontak avek lezot dimoun, i pa pou afekte sa bann lezot dimoun? Ok, i annan, nou ozordi nou koz lo egzema, nou dir ki egzema pa kontazye. Selman, i annan bann lezot ankor, bann lezot maladi lapo ki wi, kontazye, parey ou nonm anler lo dart, ok, dart li menm li, sa ki nou dir fungus, ok, fungal infection, li wi, i kontazye li, ok. I annan diferan kalite form dart, depan son landrwa kot i prodwi, ok. I annan bann kot ou kapab war zis en plak ron ki zot dir pasyan dir ou, ti ganny en pti pti ron la, la mon war li pe agrandi, ok, me sa ki la, wi. Sa ki, i depan ki landrwa kot ou gannyen, li wi, i kontazye, ok, parey si ou pou met menm lenz, ou pret lenz, servyet, tousala, ou kapab ganny li, ok. Sa ou kapab enfekte lezot dimoun avek, ok. Ou bezwen fer sir ler ou servi ou servyet, ou servi li zis pour lekor. Ok, apre osi ou bezwen gete ki bor, akoz si parey ou ganny sa dart anler lo ou lestoman, prezan ou annan servi ou servyet, ou frot lo lestoman, apre ou frot dan ou figir. Ok, i pou marse, i pou vin dan ou figir. Ok, sa enn wi, i kontazye. Apre nou annan impetigo, i osi ganny koze by en bakterya, sa ki la wi, i kapab kontazye. I kwa li sa enn? I ganny koze by en bacterial infection, sa ki nou dir. I annan mo kreol pour li petet? Mon krwar tanbav. Tanbav, yes. Tanbav. Ok. Apre la, recently, depi ler mon pe travay, mon'n rankontre sa ki nou apel molluscum contagiosum. Li parey po li. Selman i bann pti pti bouton blan, ok? I annan bokou pasyan i vin avek, ok? Sa ki la wi, i kontazye. Kot ler ou pou get li, ou pou krwar pour dir harmless, i zis bann pti pti bouton, bann pti pti bouton blan ki bann zanfan i vin avek, zot kapab ganny lo zot figir, ouswa zot kapab ganny lo zot lipye, ki ler zot kas enn, zot war i senyen, apre lot i aparet anler lo bor. Sa wi, i kontazye, bezwen fer sir anpes zanfan grate tou lazournen, akoz ler i grate, i konny sa bann pti bouton la, i fer li koule, i fer li koule, kot i koule. Kot i koule, i lev lot. Yes. Apre, si zot zwe kanmarad, zot tous tous kanmarad, zot kapab fer zot lot, bann lezot zanfan gannyen. Sa wi, kontazye, apre po osi tou. Ok, i preski menm parey po li, selman li zis bann pti pti bouton blan. Tandis ki po li, i tant pour pli gro, apre ou war li byen po li, konmsi apre i tant pour ou war i epe, ler ou pas lanmen lo la, i red. Wi. I en hazard, konmsi ou a dir. I red, i epe, wi. Lontan bann dimoun ti dir ou met dife ladan, ou pour koup li, ou pour koup sa bann zafer, mon pa konnen si i ankor egziste. Selman lontan mon pa trouv po, lontan mon pa tann nonm po. Osi, me selman, how alarming is that? Po, mon war li plis dan zanfan, sirtou bann ki swa zot manz zot zong, ouswa zot tete ledwa, ouswa zot lanmen, ouswa bann ki dir wi, al zwe dan larivyer, al anmas kanmaron, zot vini avek partou anler lo zot lanmen, ok? I plis dan zanfan, kekfwa enn ant mon ava war bann adilt ki vini, ki ganny po. Zot mostly akoz zot dir, mon war sa pe vini, mon zwe avek, mon kas li. Kase. Prezan ler zot kase la, ler i, akoz li, i pe esey rod en fason pour li, akoz i ganny, i en virus li. Pe rod en fason pour li pouse anler lo lapo. Prezan ou'n al disturb li, kot i ete ou'n al kas li. Ou vin en threat pour li. Prezan li pe esey rod en fason pour li survive li. Li fer son lekor vin pli red ankor, pli epe, koman ou pa kapab fer li. Ou pa kapab deal avek li, konmsi. La zot bezwen vin anba kot Trwa Zonn, nou brile, nou tire. Ok? Pour ou ki dan lakour ki pe ekout nou, nou pe koz lo sa kondisyon lapo ki apel legzema, me selman nou, parey zot pe text nou, i annan bann dimoun ki pe demann lo lezot kondisyon, dokter i tir en laliny lo la. I annan dimoun ki demann, what about panari? I tonm dan ou portfolio? Wi, nou osi tret panari, selman panari li. Panari ou ganny lo ou ledwa, wi, ok? Selman i annan son konteni fungal osi tou ladan, ok? Ou war bann dimoun ki vini kot klinik, ok? Zot montre ou zot ledwa, ou war zong i tant pour sanz kouler, ok? Swa i tant pour ler ou gete, ou war zong i epe, wi, anba la i tant pour epe, me i fer mal, wi. Otour zot lanmen la, koumsa i tant pour anflanmen, ok? Sa nou met tretman, ou bezwen dir pasyan tant pour evite pour ganny kontak avek delo, ok? Akoz pli ou al dan delo, pli mouye, pli sa i pou persiste la, akoz i annan panari ki kronik, tou sa letan ou al dan delo, so i tant pour vin epe. Ler ou gete, i pa fer mal, i zis pour anmenn lenflamasyon anler lo ou lanmen la, i tant pour red. Sa osi, wi, nou trete. Zot kapab trete. Zot zis pa al tape, sirtou si ou ganny lo pous lipye, zis pa tap sa pous lipye akoz la i fer mal, konmsi ou a dir pik en keksoz kot ou leker akoz sa kalite fer mal ki fer mal, i serye. Vwala, Dokter Ntielani, lo panari, pour retourn lo nou egzema, avan nou konklir, dokter, rekomandasyon, etan donnen ki ou en dermatologist, rekomandasyon pour bann dimoun ki pe viv avek egzema. Ok. Egzema kanmenm i en maladi ki kronik, ki lonterm, ki persiste. Ok, i annan fason pour ou kapab viv avek li, ok, ou kapab met li anba kontrol. As long as ou avoid bann trigger mechanisms parey nou dir, sa i vreman enportan, ok. Bezwen fer sir pour dir ou maintain sa lapo well moisturized, ok. Ou parey nou'n dir avan, ler ou bennyen, pa bennyen ek delo ki so, akoz i fer ou lapo sek. Ok, ler ou fini bennyen, pa frot ou pour swiy ou, ok, sa i apply pour zanfan, i apply pour adilt tou ki pe viv avek egzema. What about delo sale? Bennyen delo sale. Well, ler zot fini, par egzanp, zot kapab al dan swimming pool, zot kapab al dan delo sale. Selman ler zot sorti dan delo sale, zot bennyen pour zot tir sa sale anler, akoz i pou fer ou lapo vin sek li, ok? Ler ou fini bennyen, ou zot pou dab ou skin dry, apre ou apply ou moisturizer immediately after. Ke ler ou rod moisturizer, i enportan ki nou rod bann, nou bezwen gete anler lo la, ki met bann ki fragrance free, savedir napa lesans ladan, ok? I pou akoz sansan ou pou ganny alerzik avek, ok? Apre ou bezwen fer sir ou rod enn ki en emollient, savedir fer ou lapo soft, ou bezwen get anler lo la ki mete, si i annan fatty acids ladan, si i annan glycerin, ok? Urea, ok? Akoz i pou ede pour tir, si ou annan lakok, ou egzema i tant pour prodwir bokou lakok, pou ede pour fer li vin soft, ok? Apre pour bann madanm ki ganny egzema, ki tant pour met makeup, ok? Wi. Bezwen fer sir kalite makeup ki ou servi, ki napa bokou perfume ladan, ki swa ki annan dye, bann zafer ki pou... Sirtou bann ki fake, bann fake makeup. Ou bezwen rod bann ki pou roz, ki pou ed ou. Apre, i enportan servi lakrem soley, ok? Selman lakrem soley osi nou bezwen gete, ok? Ou bezwen get bann ki pou sensitive skin, ok? Ou met lakrem soley 30 minutes before going out in the sun, apre every 2 hours, ok? Keep on. Wi, ok, ou bezwen evit soley pour pa transpire, akoz fer ou ganny grate, bezwen gete kalite lenz ki zot mete, ok? Pa bezwen met bann lenz ki fer avek nylon ouswa wool, selman isi i fer so, so mon krwar pa ti annan okenn dimoun met lenz ki fer avek lalenn. Ou napa tro kontrol lo kote lenz, dokter, byensir, akoz sa ki pli bon marse, mon krwar dimoun i aste, menm si ou en pasyan egzema or not, sa ki pli bon marse dimoun pe aste. Mon pa met bann ki sitan sere anler lo lapo, bann ki loose fitting pour kapab ganny pas byen ler, ok, ler ou met ou lenz, ou fer sir ou lav li avan ler ou mete, ok, ou bezwen gete kwa ki ou servi pour lav lenz avek. Ok, apre i enportan pour nou dir, bann pasyan ki ganny egzema, sirtou dan lanmen, ki bezwen evit ganny kontak avek bann detergent, squeezy, sa bann ki lav lasyet avek ki tant pour parey en pes la, sa ki la osi. Zis evite. Zis evite servi, ok? Sanitizer osi, bann ki annan lalkol ladan akoz i tant pour fer lanmen sek. Ok, nou kapab servi bann wipes, selman bann ki alcohol and perfume free. Si ou lanmen i really sal, then ou bezwen lave, sinon ou kapab servi sa bann wipes. Apre ler ou lave, ou bezwen gete kalite savon ki ou servi osi, ok? Vwala. Mon krwar nou'n ganny ase la bomaten an se ki konsern egzema. Byensir, dokter in donn ase kwa ki ou devret servi. Byen menm, mon krwar ki la bomaten tou keksoz in kler. Si ou en pasyan egzema, ou konnen, you know the drill, e ou ki pe vwar bann pti keksoz ki pa normal, alor dokter i kapab donn ou apepre idantifikasyon pour ou kapab sa. Me sinon, si ou pe war li kontinyen, zis report, demande pour vwar Dokter Tirant, me al dan ou klinik, apre zot ava bezwen refer ou avek en dermatologist. Dokter Tirant, ti en plezir la bomaten pour zwenn nou konman premye fwa dan Bonzour Sesel pour vin koz en pti pe lo sa maladi ki nou dir egzema. Mon konnen ou annan zis ou all the way, me selman mon konnen pour dir travay la, me selman pase bonn zournen ozordi. Mersi, osi parey. Sa, vwala, sa ti nou topik konversasyon.